Ak-inin ma yella mačči d aɛrab i telliḍ, ur telliḍ d acemma. Non. Ass-agi tura beddlen cwiya, parce que qqaren tamaziɣt, oui. Tamaziɣt, bien sûr. Mais ilaq ad as-tefkeḍ les moyens bac ad tili, neɣ ala? Annect-agi, tant qu'on n'y arrive pas, amek ad ak-yefk wul-ik ad truḥeḍ ad tecnuḍ? Ad ak-d-inin ad truḥeḍ ad tettekkiḍ i le 50e anniversaire, winna, l'indépendance. L'indépendance, bambawa. Wid n tt-id-yewwin, qqaren-ak la révolution-agi tettwassen si zik. Zik qqaren-ak Leqbayel, ad tt-heggin yergazen, ad tt-id-awin yizmawen, ad tt-ččen wuccanen. Voilà. Nekk ur lliɣ d izem, ur lliɣ d amdan ixeddmen akk lecɣal-agi, ur lliɣ d uccen. Bɣiɣ ad iliɣ un Algérien à part entière, s'il le faut. Yernu akken tt-bɣiɣ, lluɣa-inu, l'identité-inu.